اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла хӀокху чохь вай тахана гулдалар, хӀокху вайга доху, вай дохуш мел баьккхина болуш болу ког кхаллечу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀанехь 51-гӀа доӀа ду, деша дерг тахана жайни тӀера. ХӀара хӀун доӀа ду аьлча, хӀара аят тӀера хьаэцна Ӏеламнаха: اللهم ثبتني بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Я АллахӀ, нийса долуш долу даш тӀехь дуьненахь, эхартахь сацаве ахь ша аьлла. أي لا إله إلا الله бохуш долу дош дуй. ХӀара беркате хӀара доӀа, хӀара жайна яздинчо муьлхачу аят тӀера хьаэцна ду аьлча, ИбрахӀим сурат чуьра: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ХӀара ду ЗаӀм доьшучу хенахь доьшуш долуш долу аят ду хӀара. يثبت الله الذين آمنوا боху Дала. Ийман диллина нах, Делах тешаш, Дела цхьаъ веш болу нах АллахӀ Дала нийса деш тӀехь совцабо уьш, بالقول الثابت аьлла, сецна долуш долу, нийса долу деш. في الحياة الدنيا, дуьненахь, وفي الآخرة, эхартахь. وهذه الآية الكريمة боху хӀара беркате, хӀара лераме долуш долу хӀара аят, نزلت, доьссина ду вайна, في سؤال المسلم في القبر. Кешнашка вай дахча, хӀора вайна валар массарна тӀеда дезаш ду вайна. Ша дерриге хӀокху дуьненах къаста а къаьстина, дуьххьал кешнаш чу, юха кешнаш чуьра гӀатта а дина къематденахь вай боккха беха некъ бан дезаш ду-кх вай. АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай массо а. ХӀара эцу кешнаш чохь хоттар долуш хьокъехь доьссина ду хӀара боху. فعن البراء بن عازب, Бараъ бин Ӏазибас дуьйцу, رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано аьлла аьлла: المسلم إذا سئل في القبر, бусалба стаг кешнашкахь цуьнга хаьттича, ай, Мункар, Накир, шина малако вайга хаьттича, شهد, цо тоьшалла дийр ма ду боху бусалба стага, أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Дела шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин Дела вац АллахӀ воцург аьлла, Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Дала ваийтина геланча ву аьлла. فذلك قوله, и аят ду хьуна аьлла Элчано. أي يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة аьлла. ХӀара аят ниццахь вай деш долуш долу аят хьадалийна. Керстанаха хьокъехь дуьйцуш, زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا аьлла, вай заӀам юкъахь Дала доккхара, زعم الذين كفروا, эцу керстанаха, заӀама бохург ду, утверждать дар ду-кх. ХӀан-хӀа, иштта ма ду уьш боху шайгара, Дала далил доцуш, бух боцуш къамел дар ду-кх иза. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا, шаьш къематденахь гӀаттор дац аьлла, боху эцу керстанаха. قل, ахьа ала боху пайхамарега: بلى وربي لتبعثن, шу гӀиттане гӀиттор ма ду, ثم لتنبؤن بما عملتم, аша дуьнен чохь динарг шуьга хаттане хоттур ма ду, وذلك على الله يسير. И ша дерриге АллахӀана атта а ду. Адаман хала ду иза. Адамо шен ойла йича, хӀокху дуьнен тӀехь шен хьекъале хьаьжжина ойла йича, кешнаш чуьра адам муха гӀаттор ду аьлла, ойла а йина бохуш ду иза, эцу керстанаха. Адаман хала ду иза, адамега далур долуш хӀума дац иза. Делахь АллахӀ Дала массо а хӀума атта ду. Хила аьлча хуьлуш ду АллахӀ Дала массо а хӀума. Цундела АллахӀ Дала: زعم الذين كفروا, эцу керстанаха боху аьлла. أي ثم لتنبؤن, инбаъ, ахь дуьнен чохь дина долуш долу хӀума хьуна дӀахаийтар ду-кх, дика делахь, вон делахь. وذلك على الله يسير, АллахӀ Дала атта ду иза. Кхечу аятехь: ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض боху. Дуьххьала эцу зурам чу фуп аьллачул тӀаьхьа эцу Исрапил малико, Латта тӀехь а, стигалахь мел долуш долу хӀума, فصعق бохучун ши маьӀна далийна Ӏеламнаха, فصعق غشي ай самалдилла охьавожар аьлла, вала а велла дӀавер ву аьллаш бу. Иза шолгӀаниг нийса долуш. Стигалахь, латтахь мел верг и нафх, Исрапил малико и зурма чу фуп аьллачул тӀаьхьа, ша дерриге делла дӀадер ду, إلا من شاء الله, Дала дийна виса луурш воцург. Ай Дала Дала, масалан, са оьцу малик лийр дац, я Исрапил малик лийр дац, уьш тӀаьхьо АллахӀ Дала ле аьлла лийр долуш ду. ثم نفخ فيه أخرى, юха шозлагӀа фуп аьллачул тӀаьхьа, فإذا هم قيام ينظرون. Массо а дӀа а гӀиттина хьоьжуш хир бу-кх уьш, ай Дала къематдийнахь гӀиттор болуш бу уьш. ولهذا كان, боху, إذا فرغ من دفن الميت, адам вай дала а делла кешнашка дерг дӀадоьллинчул тӀаьхьа, وقف عليه فقال, иза каш тӀе а хӀуттий, барз ду гӀерта пайхамар олуш хилла: استغفروا لأخيكم, шайн вешина гечдар деха хӀинца, олий. Ай адама и каш чу диллинчул тӀаьхьа, лахьти чу диллина дӀакъевлинчул тӀаьхьа, استغفروا لأخيكم, шайн вешина гечдар деха, وسلوا له التثبيت, тасбит деха цунна аьлла. Тасбит хӀун ду? Ай нийсачу дешна тӀехь сацор ду-кх иза. И хӀун дешнаш ду аьлча, Мункиро, Накиро деш долуш долу хаттарш ду уьш. Хьан Дела мила ву? Пайхамар мила хила, хьуна доссийна долуш жайнаш хӀун жайна дара аьлла. И кхаж хаттарна жоп муъмин наха бен лур долуш дац, керста нахе далур долуш дац иза хаттаршна жоп. Хатта массаьрга а хоттур долуш ду. Ай, ицу хенан чохь цуьнан гечдар деха, тасбит деха цуьнан аьлла. Я АллахӀ, нийса дов, нийса дешна тӀехь сацавехьа иза аьлла. Ай, вай каш гондахьа цхьаъ дӀавуллучу хенахь, вай къулхӀанаш деший, и деший, важа деший ца бохуш, Делан Элчано аьлларг ала деза-кх вай: «Я АллахӀ, нийсачу дов дешна тӀехь сацаве ахьа и сан ваша, я и сан йиша», чу вай адам делла зуда ле, таг ле. Ӏарби маттахь вай олуш хилча: «اللهم ثبته بالقول الثابت» ду. Дехий дац иза, нохчийн маттахь ала йиш йолуш ду иза, вайна хууш болуш болу маттахь. «استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل», аьлла. Ай, тасбит еха цуьнан, хӀинца цуьнга хоьттуш ду шуна аьлла. Ай, хоттуш йолуш йолу хан ю-кх иза. И лахь дакъоьллина, и дакъоьллинчу дӀакъовлавеллачул тӀаьхьа, Мункир, Накир да а деана, цуьнга хоттур долуш долу хан. Вай массаьрга а хоттур долуш ду иза. Вай ду маца цӀа циге кхача дезаш, вайга хатта дезаш ду иза. Иза хаттаршна кийча хила дезаш ду-кх хӀокху дуьнен чохь долучу хенахь дуьйна. Цундела хӀокху доӀа вай доьшуш долуш долу хӀора доӀа: «اللهم ثبتني بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Я АллахӀ, дуьненахь, эхартахь нийсачу дешна тӀехь со сацаве ахь бохуш долуш долу. Иза доӀано чулоцуш дерг хӀун ду аьлча, وتضمن هذا الدعاء المبارك, беркате долуш долу хӀокху доӀо чулоцу хьуна, سؤال الله تعالى الثبات في الحياة الدنيا. Дуьнен чохь хьо волчу хенахь нийсачу дешна тӀехь, нийсачу некъа тӀехь хьо сацавар, عند ورود الشبهات بالهداية إلى اليقين. Хийла вай динера дӀахьовзо, вай Ӏехаво дуккха хӀумаш тӀехуьтту вайна хӀокху дуьнен чохь, и санна хӀумаш хьайна тӀехӀиттинчу хенахь, хьо Ӏехалур волуш долу хӀумаш хьуна тӀехӀиттинчу хенахь, хьо Ӏеха ца волуьйтуш, иза нийсачу новкъа тӀера со гал ма ваккха аьлла, и маьӀна ду хӀокхо чулоцуш. وعند عروض الشهوات بالإرادة الجازمة على تقديم ما يحبه الله. ШахӀват хьан дегӀан лаамаш бу, хьан дегӀан лаам хьалха а баьлла, Дала бохург тӀаьхьа а теттина, хьайн дегӀан лаам бохург дарх ларве ахь со, ай Дала бохург хьалха дахкийта ахь соьга аьлла, и маьӀна долу хӀокхо чулоцу хӀокхо, ما يحبه الله تعالى على هوى النفس ومراداتها، وفي الآخرة, эхартахь, عند الموت, хьо веллачу хенахь, بالثبات على الدين الإسلامي, хьо бусулба динехь а волуш валийтар. Хьан чаккхе, «فاعبد ربك حتى يأتيك اليقين» аьлла ду-кх аят. Хьайн АллахӀан Ӏибадат де, якъин тӀекхаччалц, якъин бохург ду, валар ду-кх. Хьо велла дӀаваллалц бусулба волуш ваха бохург ма дай иза. Хьо велла дӀаваллалц, цундела хьо тӀаьххьара хьан долуш долу дош, ахь эр долуш долу дош, ла илаха иллаллахӀ долуш, хьо валийтар аьлла, иза маьӀна чулоцу хӀокху доӀо. والخاتمة الحسنة والقبر عند سؤال الملكين. Иштта кешнаш чохь хьоьга ши малик да деана цо луш долуш долу хаттарна жоп хьайга далийта аьлла, чулоцу хӀокхо. ХӀун хаттарш ду уьш аьлча, вай ма-аллара: «من ربك وما دينك ومن نبيك», аьлла. Деле мила ву хьан, дин хӀун дара хьан, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, мила ву аьлла. Иштта хӀара санна доӀа пайхамар хьадисашкахь деана вай ногӀанах тера. Мин джавамиӀил калим ду-кх иза. Мин джавамиӀил калим бохург ду, пайхамара доцца аьлла долуш долу хӀума дуккха маьӀнаш чулоцуш хуьлу. Царах ду хӀара. «Инни асъалука хайрал масъала», баха. Я АллахӀ, хьоьга доьху ша хайрал масъала. Хайрал масъала хаттар ду, дехар ду. Ай, акъваха таъсиран фил иджаба. Ай, ас иштта аьлча, ахь жоп лур долуш долу кепара алар лохьа суна бохург ду-кх иза. Ва хайрад дуӀа, иза иштта юкъа до, ва ахьсаниха джамӀан бохург ду иза, чулацам болуш доӀа дарий. Ва хайран наджахьи, хайран наджахь аьлча, ай, ат-тамамул камал фил умур, массо а белхашкахь, хьо реза волчу кепара массо а хӀума соьгара дайта, кхочуш дайта. Ва хайрал Ӏамали, хайрал Ӏамал аьлча, цо лоцуш, чулоцуш дерг массо а олуш долу хӀума, деш долуш долу хӀума, хаза гӀиллакх бусалба дино вайгара доьхуш долу, и уггар гӀолиниг ло ахь шена. Ва хайрас саваби, ва хайрал хьаяти, ва хайрал мамати, ва саббитни аьлла. Ва хайрал, дуьненан уггар гӀоле дахар, динехь волуш, бусалба волуш валарий, ва саббитни аьлла. Саббитни бохучо до чулоцуш дерг, и хьо дуьненахьий, эхартахьий, Дала ма-бохху, хьо дуьнен чохь вахарий, кешнаш чу вахча, иза хаттаршна жоп дала, эхартахь долуш долу хӀуманна чекхвалар Дела реза волчу кепара ло ахь. Аллахумма саббитху ваджӀалху хадиян махӀдия. ХӀокху дерзор ду вай хӀара, иншааллаху таӀала. Хан дӀаяьлла вай. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.